Nimbad na oras yung manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Turundan dito ayan ko. Jak italtalak ida. Lakay, Emiliano! Nagloko ka na, lakayan! Distayan ako! Makitabtabas lang matan! Talaga ka di akar-karitan na, ha? Madama agag tabtabas. Saan ka ba't kat nga aglang-lang nga unas iti kunak? Ipataman na itapagtabtabas mo! Taglaban tayo titinakyakan! Imay kayo ka dito'y kaunasan tapno ka dito nak bronaw. Adayumat anairaman ka amatabas. Sumumpat ka pa ilalaklakayan! Aglablabas kan. Basta kumabil kalatan bronaw. Gaputa amom nga awan gaway ko, ha? Talaga ako marit ka. Kaya't mo tapaltugan ka. Baya makalbit mo tigatilyaw tapaltug mo bronaw. Napungsayin ta ulom. Ha? Naimayan ka. Mabuteng ka amatay. Anya mabuting nga matay? Ha? Kaslam mapugsat ti panagaangis ko. Jak ipalhubos ang mapukaw ti puot ko. Di ko na mga takit kabaalan na kanya. Niya nga. Kagat ba? Mapatayon! Aranggas ka na unay, Bruno. At tanto, aldaw mo kanyag. Agtip-tip bayo ak. Anya nga tati kahit asawan da iti amarikrik ak. Ni nga ta Esmeralda. Wado ni Emiliano. Ay, wansan ni Bruno kan dagiti kakadwana. Nana Susana. Ha? Da kayo matgayam. Naimbaga bigat yo, Senyorito Brandon. Umay kami kumamakiandingay iti ipupusay ni Senyor Sabiliano. Kasta ka di? Madamdaman to na sumrek kayo tinakaimasayakan ni Papa. Madama pa ilang kasarsarita ni Mama da don servando kan donya Silidonya. Sige, Senyorito. Aguray kami. Mapangkayo pa aglino. Ada pagtutugawan ni Jay. Ay, saan man lang ang nagyaman? Uray gayam iti panakiandingay may. Awan ti ka imudingan may kadakwada ababak lang. Kandapay nga ta asinabat na kami. Di na nga ta amaw adakas. Tay payla nga guru oray ni Nana Susana. Kanda kiti kakadwan as moblat iti patangda. Makipagladingit, Mama. Doña Margarita, makipagrik na kami iti ipupusay ni Don Sabiliano. Ada ka di may tulong yo, iti panagladladingit ko, ha? Ko ha? Makamukan ka na kwada, Brandon. Agsubliak iti kwarto. Ay, isan kami matanyag payag, Senyorito? Agananod kayo ti dalan nyo, Nana Susana. Wan gayam. Nasarano ka no da Brandon Esmeralda iti bigat. Simrek pa'y lang amin iti pagadalan, Senyorito. Uray, tadandanin ti panagturpos na. At daman ang dapuna. Naut-ut pa ilang dagiti sugat ko. Amang anudang randak manan. Sana ko nagpalpalikaw. Si Kaagabat. Idanon ko tibilin ni Senyorito Brandon. Ikan na kay ti gundaway amang salaknib iti bagim. Inton nan anaya makapigsaka. Agrangat ta. Natiwan nat. Namalin, amapat gantikid daw mo ang trabaho ni ti rancho. Ang kasano nga atiwan ka? Sa anak anaruam itirangat. Oh, problema mo na ito. No di mo masalak ni Ibang Tibagim. Patayin ka.
Tapno amom si kagawad. Nabayagan asa anak api matay. Kagura ka tumrem dagiti luwag. Lalaki ka. Sa narumpang agsangit ka. Isuan mapalin. Jak kayat aran awan ti pang kay mo papa. Ngam ikarit manan. Siyak amis mo ti manggutas. Itinang patay kada kayo. Nakapanaw ka din dagiti mamirmiraot. Nagpakadadaadago si tay simrek kayo ti kwartoyo, mama. Kagurak ita. San ko akasapulan ti pan nakipagladingit da. Awan kay mo tinanda. Ayan gaya ni Bruno. Binaon ko ang makisarita iti gabat. Ngam nagbayag da. Matektikanak ang manguray ti panagsubli da. Anya gayam ti plano yo. Kaano ang may pumpon ni papa. Yak pala may baga, Brandon. Ad-ad na lang agladingit kayo na makikita yung ti bangkay ni papa. Kaya't ko asakbay may tabon ti bangkay ni papam. Makamagan ti kriminal. Kasla imposible dahi ta mapasamak nga. Sa nakaskarina akang maganti kriminal. Awan pa malatpatan tayo. Dayta ka di ti pagsupyatan ta, Brandon. Numabalin na ko ma. Itabon tayo ti bangkay ni papa. Sakbay ama ipamaysak ti mangita ulo kadag iti pasuro tayo. Amang sapol iti kriminal. Ana to bang di pa na kay masayag ni papang mo? Tapno may patong palyo dayta. Bili naman na yung bag, dagiti pasurot tayo. Inikanak ni Sendong, iti pagpampanunutak. Isukano ti kinasarita ni Bruno, amang ensayo kanyak. Tapno makasagana ak iti panagrangat mi. Imbalaag na. Ano kaya't ko kano ti agbyag pa'y? Aglibas aklaan. Awan kano pa'y tinabiyag a pinaltugan ni Bruno. No tinakyagan ko ma, ti panaglaban mi. Mabalin ko ti makigasang gasat. Nalpasan anay sarungak dito'y Hacienda Margarita. Masapul at akdarak ti dandani pan nakaisagmit ko. Manon dagiti nagsasaruno anak yan dingay. Ngamita kayo lang nakasubli ti Villa Bruno. Di magas kami pengamin iti kaunasan, senyorito. Napagpungtot lak nila kay Emiliano. Iso ang tinano, kan kinulatak iti paltaw. Anya man ang tibaso laking ka. Nakita na lang arudan nga mas asidega. Di na pala yung sardang tinagtabas. Dandali nagamudang nakitadam ti palang na. Saan ang mapungsay ti ulong babang lang ti palang? Ngam saan na naray tari pagsaritan ta? Nakasaritam ka di ti gabat? Well, senyorito. Saan ka no ang naruwa mamakilangan? Saan na nakaskas daw da ita? Tadandani na tayo. Ngam kasano nga ron nagtrabaho iti Hacienda no inotil mo? Sana mabalin ngagbalin na kadwayo. Binilin ko ni Sendong nga sanayan na ni Gabriel, senyorito. Ngam siguraduak amatay. Adda na patay pagsaritaan tayo ton madamdama, Bruno. Isumot lang kayo magtibtib bayo ak itay nakadanon kami ijay bilya. Anya ti basol mo kini Bruno. Ay, nagistayan nagamudan iti tadam ti palang. Tamadama nga agtabtabasak itay asit kanak. Di mo ko magabit din certain tinagtabas pay laeng. Ay kabisado kong ti ugali dadya brand down kan dagiti pasurot na. No makita da ka asaan nga agtrab-trabahaw. Tila at latan ako lataan da ka. Ay, nanyamat ang ti kinarangkas da. Talabas dala una yen. Ngam addan to aldaw da. Ay, saan ka kumaamang ipang taitikas ta? No saan tayo asursuruan ti lumaban? Anya ti mapasamak.
Addan dagiti matay. Gapo iti kinaranggas da. Emiliano, awan tigaway tayo. Di mo ko maisagmak ti bagim. Daka bekin ni Esmeralda ti panunutem. Isaganam ti kabalyok torko. Pagisuntoin ton makasukata. Ibagam kini Bruno. At dua kami lang agkuyog. Senyorito. Sa dino ti papanan nyo, Brando. Apay, ado kayo lang. Saan kami arumwari ti masakupan ti asinda, mama? Mapan kami iti kabalbalayan. Kahit ko makasarita ni Ama Emiliano. Anya ti iba gamit ti dadya alakay? May panggap ka di kini Esmeralda? Uno, agpadispensar ka. Iti panangdangran manan ni Bruno Kenkuana. Saan kuntong aramiden dayta, mama? Ngam kasapulak dadya alakay. Masapo la makitinulong kanya. No di na kahit adumteng to ti panawan apatayan ni Bruno. Ay, senyorito Brandown, na kayo gayam, dumanon kayaw. Dito'y latan ruwa ti pagsaritaan tala kay Emiliano. Dinangran na kaman gayaman ni Bruno. Ay, No kaya't mo asan na ka nadangran pa ni Bruno, aday jayakin ka. anya day jay, senyoritaw. Awan sa baling atapag api matay ka ni Papa. No sana dagiti tulisan. Kahit ko ang makikadwa ka, tapno makimagdagiti tulisan. Saan kayo ang maawatan? Anya tinarigat na maawatan? No rumaot dito'y dagiti tulisan. Umay kagpulong. Ikang kay ti kabalyom, no anya ti kunam. Anya? No saan mo nga mo tagsakay ti kabalyo? Ibagak kini Bruno asursurwan na ka. Manmano, ngagtalo ka kiti kaskin ka. Iso apanunutem anaimbag ti jayat. Anya garot ti bakunam iti jaya ni Senyorito Brandon ken ka, Emiliano. Daytoyan ti kuntaway mo asaan adangran ni Bruno. Tapno anya? Agbalinak abambanti iti imatang dagijay ababaknang. Ad-addan asaan tayo ama irupir ti kalintagan tayo. Ama kipagtagikwa iti asyenda, Susana. Saan to ama pasamak day talakay? Napilig da, kadwada ti turay. Wen, amawk. Di Diyosanda iti daytoy a lugar. Naasidigda kadagiti agtuturay. Iso asaan ang masakupan ti programa ti agraryo ti asyenda. Tatang, nanang, nakitak damanong Bruno kan Senyorito Brandon. Nagapuda ka din dito'y balay? Wan anak, kinasarita da ni tatang mo. Apay ka no? Kaya't da kanaw ang makikadwa at kadakwada. Kaya't siyak ti mangipolong iti paglimlimangan dagiti tulisan. Atapan ngamin ni Senyorito Brandon at agiti tulisan tinagpatay kini Don sa Bilyanaw. Kanayo namang mangag ko ti may panggap ka dagiti tulisan. Yung, awan pa'y mat nakita kadakwada. Anya ka di tilangada, tatang. Uray siyak, awan pa'y nakitak. Nagsaya at kuman, nupudnaw nga adda tulisan. Tapno parmakenda dagiti naranggas at taaw ni Brandown. Kaya't damot ang makikadwa ka kadakwada. No, sopyatam ni Brandown. Amagan niya ti aramidan daken ka. Apay nga ramraman da pa'y lahang ni tatang. Ado, ti pasurot ni Brandown. Nabibilag dagiti armasda. Angam ti amawk. Saan da kayat nga adda lumaban kadakwada. Nagkasatan na di ala kay Emiliano. Sakano pa di mang sursuro ng kabalyo. Nagdoon niya Margarita. Siyak lakit di tigagara na.
Apa nga marito eh? Simbangpot kayo gaya man ni Brandon. Imayak dito eran mo. Ta dito iti pagsaritaan ta. Diyak kaya't abangag ni Brandon ti bagakken ka. Anya ka iti bagayo kanya, senyora. Siyak ti rumbang agsalutsud ken ka. Kumusta ti panakisarita yo kanila kay Emiliano? Injaya ni senyorito Brandon kanila kay Emiliano. Makikadua ka na tayo. Tapno isot ka gipulong, may papan ka na iti tulisan. Andiya. Injayaan na pa'y iti kabalyo apagsakayan na, no umay diti Villa. Apay masapol nga ramay din na rita. Sana mabalin. Mangayab kay ti katuwang. Kat mapan kayo iti kabalpalayan. Umungan mi nagiti tao? Anyat ibagami ka na kwada, senyora. Saan tayo kasapulan nila kay Emiliano? But-but ngan tayo kit di dagiti tao. Anyamot ka ni Manong Bruno, nanang. Dinangran naman na ni tatang. Di lang maasyan. Awan asi dagiti atat tao. Itatag mo ba'y? Saan na kaya ti maikuspel? Gapoy ti panakikindarit na kin Bruno. Ginuusod ni Bruno iti paltog ti rusok na. Ay, kaasimot ni tatang. Datangkan ni tatang mo. Katay ti pagdanaga Esmeralda. Tsak kaya't ama isagmak ti abam. Nakakaasi lang nga rodan ti panagbiag tayo. Apay nga irurumunda tayo pa ilaan. Garaigi dagiti kabalyaw. Asino nga ta dagita? Nanang, amang ano dagiti tulisan dagita. Kapulaan ni Brandon ken Bruno iti palay. Sa ita, nagsubli ni Bruno akadwa na dagiti tao. Masaya at nagtungpal kayo. Tatang, saan na nagpaigawid ni Esmeralda, Emiliano? Iso asinurot ko. Lingkin nyo na imbag, di baga? Malagan kayo. Numakikadua kayo ka nagiti tulisan. Matay kayo amin. Esmeralda, Susana, saan kayo nakikris? Agkalma kayo laeng. Nakapaturong dagiti paltog da iti ngato. Kaya't naasawan. But-but nganda tayo laeng. Saan tayo nga ipakita nga agbutang tayo? Nanang, kumlip tayo. Saan nyo nga itong garaw na kita ulo yun? Agawin tayo na kuman, Emiliano. No addamadlaw da pumanaw. Amangan no paltugan ta. Manya! Kaya't yung matay! Mga siwa po! Dagan sana kayo yan! Dagan! Awan mati ang mumi may panggap ka na ganito lisan! Saan kayo niya gulbot pa'y? Kayo ka na kamay! Lumapanik na kami akan kanunungan nyo ng ititulisan. Patayin na kami! Mang leksyon tayo, tapno ada pagbutuhan ka, Boss Bruno. Awan bilin ni Doña Margarita, amang patay tayo para giti tao. Ngam nusyak ti makapungtot. Jak buntay amang patay kadakwala. No kasta. Bilin ni Doña Margarita na itaw. Talaga adakis na ijaya babae. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Mabalin nga iti da ito'y akong taway. Nakadano na ni Bruno kanda iti tao na iti nangibaunak kadakwada. Tsak mahipapas ti kura kan nalaos alatingit ko. Iso da kaya at tao ti agikaro. Sana mabalin na syaklatan ti agladlatingit. Sana rumba nga syaklang ti makarik na iti saam. Sana da itati kayo mo ti kaka. Baknang ka naturayak. Mama, nadlaw ko abas iti agbambantay iti aglawlaw ti Bilya. Awan ni Bruno. Ada nang ibaunak kadakwada. Sa dino? Apaman na naamwak ni Bruno anapan niyo kinasarita nila kay Emiliano. Impilin ko ang mapanday ti kabalbalayan. Katbot-bot nganda dagiti tao. Anya?
Ang mga nalimod at tultulungan da dagiti tulisan. Sigod na trabahador iti asyenda dagiti tulisan. Kaya't da idi mabingay-bingay ti asyenda. Ngam saan na mabalinday ta? Wan, saan ang mabalinday ta, mga? Kaasaan na mabalin? Kan saan to mapasamak? Isang masapo lang may kanit pag nakman dagiti at tao. Pinahagad nervyos pala ang aging gaita lakay. Anya ti sang kaibagak kada kayaw ken Esmeralda. Saan arumbeng nga agbutan kayaw? Saan kayo analupoy? Ang papaiak. Nalupoy tinaak nga babae. Lalaki man wano babae. Masapul anatangken ti pakinakam tayaw. Susana. Kaya't datayo na abot-bot ngayon. Apay nga bin nga iramraman datayo. Awan mo ti pakainaigan tayo kadagiti tulisan. Saan da kayat ang makikadwa tayo kadakwada? Mabuting da ang maagaw tayo ti asyenda. Adulakit iti maipatli apyag. San tayo akabailan ti bilig da ibiliado? Ado ti kwarta kad naturay da. Nakasubli kayo gaya man kadagiti kakaduang Bruno. Kumusta tin ang ibaunak kada kayo? Kastaon ay tiputang dagiti tao, senyora. Imbaga ka di nga katawa ka, ha? Kita man nakamasayag ni Sabiliano. Ang mga namangag na ka ni Brandon. Oo nga yan. Ang mga noong tanak ni Senyorito Brandon. Okat, adda ka di pinatayo. Awan, senyora. Binatbutang may langit ah. Kastaon ay tibutang da. Hindi gimloong na iti kanalbong. Nasaya at launay. Masapol ka na pagbut nga da. Tapno saan da nga agin tuturad ang makikapon ka dagiti tulisan. Kang Ronada, masapol na makamag dagiti tulisan na ng patay ka ni Sabiliano. Sige lang, kakadwa. Aginom tayo. Tapno anda pagibtor tayo iti lamag. Bruno. Naruway ti ara kita, tapanawan ti panagtatabas. Bruno. Ni Senyorito Brandon ti masinag. Namo na lakit di tinang baunan ni Doña Margarita kada kami. Kat amang ano salangadan na kami. Aginom kayo. Ngamsan kayo ngagbartag. Amangan no sanyo ang mapuutan. Dagiti mangraot kada kayo. Saan nga ginom nagiti natutigan ngagbantay ti aglawlaw ti bilya, Senyorito? Kumusta tin ang ibaunan ni mama kada kayo, bro? No? Apay ani kuling ka? Ako binutbutang milang nagiti tao, Senyorito. Nagpaputok kami. Iti nga to, ti nakaiturungan, ti bungangan nagiti paltugmi. Talaga ani mama. Sana mamingka aging ka iti di maipaayan iti ustisya ti papatay ni papa. Kahit na makimag di kriminal, sakbay amay tabon ti bangkay. Anya? Nakita yo ka din nila ka Emiliano? Saan, Senyorito? Nakadado na kiti tao. Awan ka ba't tinakita da atulisan? Amangan no agul olbud dalang bro no? Senyorito, amangan no saan mo at aragiti tulisan ti pimatay ka ni papayo. Ano nga? Kita sino kuma? Saan nga ta? Adagiti pada yung asyendero tinang ibilin, iti panang patay da ka ni Don Sabiliano. Amangan no dan alima da panggap da amangagaw iti asyenda. Nagsapa ka na bimangaw, Susana. Nakasip-sip ngat paila iti ruar. Pasado alas 3 paila iti parbangaw. Kas ipasimudaag ti panagtaraok dagiti manawk. Pulso-pulso ti panaturog ko, Emiliano. Pasaray mabaring kwasak. Kung bago natagtagainap ko nga adukano ti pinatay da Bruno kadagiti kaaruba tayo. Nabatibat ka.
Pinampanunot mo nga ta tinapasamak iti rabi ay. Ulitek manen. Saan ka amabuteng? Mabut-buteng nga iti kinaturad mo. Amagan no da itati pa kaisag makam. Pampanunutek ti Jaya ni Senyorito Brandown, Susana. Ay, manugot ka kadi, Emiliano. Ay, amagan no panunutin dagiti pada tayo at trabahador iti asyenda. Kaulagam ita. Aya pailat arabidam Esmeralda. Pambigat kan Baaldawan kan asumrak iti pagadalan. Pampanunutek na sumurikak pala iti pagadalan no sa anin, nanang. Talulang aldawan. Panagtuturpusan. Kaslasaan ka naragsak kag turpos kanton. Kasano ko man naragsak kag turpos. Idin to tawan mo't awate ka pamadayaw. Isungawan namnama ko na makapagkulehiyo akpay. Saan ka lang arudan asumsumrek? Ken uray agsardeng kapelaang nga agadal. Agurnungak pa iti pagadal mo. Nagsapa kayo na sumahalok ng tabas tangtang? Angam apay kas tatibado yo. Tala daw pa kitin Angam sa anak nga agtabas. Mapanak ijabilya. Mapan kayo kadi ijay ta kitaan niyo ti bangkay ni Don Sabeliano. Akin tayagak na malagip ko ti pan nakakita kiti bangkay na. Sige. Mapanakaw. Agan-anad ka kumay ti dalan mo, Emiliano. Ay, nakasapsapa pa'y laeng. Yung taga-angan na kaon. Nakapudpudot ita bigat. Amok asa anak nga inggaan ni Senyorito Brandown. Umanugot aklaan ngayon. Numasursurok ti agkabalyaw. Amangan no ikandak pa'y iti paltugkaw. Dayta, ti dakkel abigdot mau, Brandown. Nawaya akton ang makaasidag kadakwada. Kada Doña Margarita. Numaikanak iti napintas agundaway. Patayag ida. Tapno maminggan ti panagrigrigak may. Nagbali ti panunod ko, nanang. Sumurikak mat langit ti pagadalan itangal daw. Nagkuyog kayo ko bagarudan akin ni tatang mo. Maldawan kayo unay na dumano na iti pagadalan. Anya gayang tirinan ta ni tatang Ejevilla? Dayta tinagsarsaritaan mi tay parbangon. Umanugot ka nun iti jaya ni Brando Cancuana. Anya? Yung pagatapan dagiti padayo at trabahador iti asyenda. Ang makikapkapon kayo ka dagiti dakas sa tao. Dayta mati pampanunotak anak. Kati pagbot nga klaunay. Agparparik na kanyak. Adda sa bali apanggap ni tatang mo. Anya dayta kinamaga pampanunutan ni Bruno Brando. Dasigada gayamigan sa bilyano na Don Servando ken Doña Celedonia. Agkakaruba ti asinda tayo, mama. San ka di nga da di panawan? Nga da nagsindong batan da papa ken Don Servando. Tinagbeddengan ti asyenda. Rimok maadagos ni Don Servando. Sa simublat manan ni Doña Celedonia. Anya ti amu tayo? No nalimad, apagkadkadwaan da tayo dagiti ay. Saan ka mamati ti dayta, Brandon? Binaybayan kayo ng butbutan kadagiti tao. Ngamiti da iti agundaway. Sandak kamalapdan iti panggap ko. Uray agladladingit kami ken ni mama kabayatan ti panakay masayag ni papa. Maragsakan ti manugot kamot lang iti panggedeng ko. Kabalam ka iti agsakay ti kabalyo. Amok mat basait, senyorita. Bueno,
Kuyugan na ka ni Bruno amang pili iti kahit mga kabalyo iti kwadra, ijay rancho. Nakapan ka niyay? Saan pa'y, senyorita? Nalawa talaga ti asyenda. Numagmag na ka lang, amangan nagmalmalem ka amang honor iti pakabuklan na. Sige, baliwan tanto ti agsarita. Ada na patag apapanan mi ken Bruno. Sanak matan nga agbayag, senyorita. Mapanak matlag tabas. Tapno saan ka maibayagunay? Makisakay ka ni ti kabalyo ni Torko. Ni Torko ti mangitaulo kadagiti pasurot ko amang bantay kadagiti agtabas. Ay, tanawak labi iti bangkay ni Don Sabiliano sakbay apumanawak. Sige. Talo! Pagsaganaan mo ni Bruno. Ura di makailangan kukoyok. Naliday tilangan ni Don Sabiliano. Asino nga men tinaragsak amatay. Madlaw latta ti kinaungit iti rupan na. Ngam adda kadipay mabalin na. Maisan abangkay. Gonggonam. Numabalin la kumakat pumusay pay. Ti agkatang-katang akalarwam. Ay na. Saan ka talaga makaid na magpapanunod kini Emiliano? Kanya nga minti nakapampanungutan na. Ang panag ko na ka at sabali apang panggapan na. Jakpat nga ron malaptan. Natangkan ti sangi ti asawa. Kat uray babae ti anak bay. Kaya't napatanuran anatangkan tinagam na. Kaya't naapagpalinan anaturad aman nakigubat. Agam, anya ko matigaway da. Kadagiti nabilag at at tao. Mapit lang, lakay Emiliano. Kahit ka pala kasarita itinalapat. Talaga na pigsaka ka ni Senyorito Brandon na niya. Di mo ibaga nga apalan nakpailaang, Bruno. Talaga karkarita nak. Apay ti kunam di kakabailan na patayan. No inaramid mo na ita. Mapaay matan ti panggap ni Senyorito Brandon kadagiti tulisan. Amok nga da sabali pang panggapem. Ngimsan ang kanto ngagbaligi. Sensinyasan na kon ni Tarok. Makisakaya kiti kabalyo na. Masapol ang makaadok matlaang ti matabaskaw. Tapno saan nga agreklamo dagiti kagrupa. Naimbag ka na angin matlaan. Talaga nagdagaan. Agatap ni Bruno nga adda sa bali apanggap ko. Iti panangawat ko iti jaya ni Brandon Kanyag. Mabuting nga tanong maikanak iti nasaya at agundaway. Kat iso ti umuna agudasag. Ni Susana. Ang dardaras nga agturong ditoy. Emiliano! Emiliano! Ay, inpaspasara ko ti. Ibay dito ka una saan ta. Barang kulaklo. Nakagtangkan dito. Apay anya launa iti pagbutngam. Emiliano, Numaipapan iti panaggapok iti bilya ti kayat mo nga amoy. Saan adito iti pagsaritaan ta. Intun rabi ije balay nga agsarita ta. Pumanaw kaan. Amagan numairamraman ka amakulata. Awan ni Bruno. Ngam nabilin lakit tay dagiti agbambantay. Ho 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 ho. Oh. Agsarding tayo pa kakadwa. Ngalawa kalidgaan tinagbudagan yung asyenda ni Don Servando, senyorito.
Ngamgu kayo pala data kalidaan. Sayang day ta apa sa ti asyenda. Kasaritak to nila ka Emiliano, tabukatan na rin ta kalidaan, ta isupay amamulaan iti unas. Sayang agpalso, senyorito. At da nagimbagan ti panang bilin kada kayo ni Mama iti kalman, abot-bot ngenyo dagiti tao. Napabot ngan lakit din nila ka Emiliano, kat sinapa na ti May iti bilya. Agin, tatangkan lagayam na di alakay. At da nagkarasakas iti kalidaan. Sagana yun dagiti armasyon. Ulakit ira dyan. Isa ka na yung armasyon kakadwa. Agbilangak aging kay titalo. Maysa. Dua. Mabitlag. San kayo abastag paputok? Naawang ti kanal buong kat ang mga numabwak dagiti pasurot ni Don Servando. San ang mabalin ngaglalaban tayo? Anyang arod karami din tayo, senyorito. Mangibaon kay ti talo akadwam ng masidag iti kalidaan. Nga masapol ang nakasagana dagiti paltog da. O, senyorito. Da kayo talo. Agarudok kayo nga masidag iti kalidaan. Ano na dyan? Sara. Dagar araban wang. Mor uram ti kalidaan iti dadya apasada. Ang mga nagkayam kam ti apoy kat may ramraman ti kaunasan ama uram. At nagpaputok. Sikatay matay loko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, nabanluga kaon. Ngam no sumardengak nga agtabas. Ang mga numasiputan at dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. At daray din na minsan apa nagtatabas. A pinaltugan dati nakita na nga agtugtugaw. Naranggas na launay. Malagip ko tinagsalitaan mi ni Brandon. Ninamnamak nga ikanak iti paltawg. Saan na kayat ti masikapan? Saanan ngumang angis na ita, Bruno? Loko mo't kami. Pinaltugan mo't adagos. Kaya mo kami no datay ti paltugan na. Agan anop gaya iti tumatayab iti kalidaan. Bayamon, agbalaw tulatan dagiti akin kabagyan no sanda mapasangpat. Kasan nga rod ito yan, senyorito? May tuloy pa'y nga rod ti panggapyo ngagsiim iti asinda ni Don Servando? Amo kong, senyorito. Nangaglakit ti dagiti tao ni Don Servando dagiti kanal buong. Padaanan tayo, noan niya ti arabidin da. Ada ka gaya man Esmeralda. Apagbait ka matlaang. Agsangsangit ka? Uray dada kay pagadalan nanang. Diyak malapdan tiyak sangit. Nagsardengak iti dalan. Iti jakon magawidan ti saibot ko. Nasakit tinakam ko. Naimbaglaangan tada iti pagtabasan ni tatang mo. Ay sus, pagungtan na kalakit ti lumakita na kalangsang sangit. Kakasyang tibagik nanang. Napaayak iti harapaap ko. Ay, saan mo ko maapanunutan day ta anak ko? Saan pa nala daw ti amin? Isuahos toon day ta pa nagsangsangit ba? Amo ka saan nyo ang kabailan nga isakat ti panag-adal ko iti kolehyo nanang. Tamanumot langan, titangdan nyo agtrab-trabaho iti asyenda. Kita ang tibunga ti aramidyo. Nangag dagiti pasurot ni Don Servando dagiti kanal buong iti kalendaan abandang ti asyenda tayo. Nakamasayag pa lang ni papang mo. Nang parnoy kayo manan iti riribok. Da kayo mo't lang tinangibag ka, Mama. May tabon lang ti bangkay ni Papa no makamagan tinang patay ken kwa na. Kat adda nga ron naramidan nyo.
Indanon laeng ni Don Servando. Di maipanggap iti kanalpoong. Ngam oray saan da kayo nakita. Amang napagatapan da kayo. Awan ka po nang agatap ni Don Servando. No awan ti pakaibiyangan na iti panakatay ni Papa. Nasingad nga gayam da ka ni Saviliano. Saan to mapasamak ti pampanunutan Brandon? Patpatyam ket din da siya Bruno. Gapo iti napasama kiti kalidaan. Saan tayo basta makaarubayan iti asinda ni Don Servando? Siyak pakit iti pabasulan ni Doña Margarita, senyorito. Makagura kanyak. Pampanunutek no anya tinasayat nga ramidin tayo, Bruno. Numuna tayo peteng ni Mama. Amay masayag ti bangkay ni Papa. Kan may tabon tulang makimag ti kriminal. Kasla imposible mapasamak na ita, senyorito. Masapo la malukoy ko ni Mama amay tabonan ti bangkay ni Papa. Tapno makapaggunay tayo anay bag. Nasken ama ipaayan iti hostisya ti panakatay na. Agbayad iti nangina ti kriminal. Mamin adwa patayek ken direct ti bagina. Senyorito. Lukat isaron no tayo ti agpaliiw iti asyenda ni Doña Silidonia. Ad-adayo ti pakabudingan tayo ti asindana. Ngam nawayak ngagpasyar ti Villa, babaan ka ni Melissa. Napintas ni Melissa, senyorito. Kasla ka ni Esmeralda, anak kabalbalasangan. Agka-eskwela ang nagaya. Ni Melissa ka no ti valedictorian. Mas dawak no kasano na pasamak dito. Kita lang agpaiso ti maramidan ti kwarta, Bruno. Ang mga no nasirsirib ni Esmeralda. Inosente tilangana. Ngam kaslab da ilam-lamang na akinasariri. No kayat nak ni Esmeralda. Pagkadalat ken asawaan. Anyati kanayon ko nga ibagakan ka, Esmeralda. Dagiti la nalupoy ti pakinakeb na ti agsangit. Ikarek. Maudin da dya pa nagsangit ko, tatang. Dya kung tumaray iti panagturpos ko. Tama nga no dyak magawitan ti agsangit. Masapul a dumaray ka iti panagturpos mo. Saan mo asayangan day ta agundaway? Oray pansit ken arus kaldun tulaeng ti maluto tayo a maipasango kadag iti karuba. Kalpasan ti panaggapuyo iti pagadalan. Tatang. Patpatgan ka unay, anak kao. Saan ka kumanga agsuksukir? Sige, tungpalin kayo, tatang. Panubukla ang daytawi. Pakatintin ni Bam, tapno tumangken tinakamaw. Daytoy tilaglagi pam. Saan ka? Apa ikuskusbil? Imulam iti panunot mo nga adda karbangan tayo amin nga agbiyak. Nakasapsapa ti ayo, Bruno. Anya ka di ti maipaay ko kada kayaw. Talaga di mamutag dayaw kanyak. Adda man na napimangas ka, loko. Pag-arop mo napigsa ka kuno senyorito Brandon. Saan ko apang panunutan dayta? Anya ka di tinayam. Sumurot ka kada kami, Gerancho. Agpili ka, iti kayat mo kabalyo. Ano, mabitlaan. Anya nga talo sikat ipasangok ka ni Gabat. Asinaw a Gabat? Gabat, timbirngas ko iti daya Gabriel, anay sarong iti rancho. Wan, apay kit dinasan. Malas mo lakay, no sikati matay. Uno, agpada kayo pay kit di adak sanggasa. Gabriel. Kapat. Saan nga tati barbasan ang nasabat ko idit, ikaw nasan? At dagaya may jay rancho. Agpapaimbag ka no pailaan.
Nga tati nakasukatan na. Esmeralda. Anak. Saan ko lang kumapalubusan ni tatang mo? Tatalaga adakkel tiguran ni Bruno kan kuana. Kaya't nga isang bak ni tatang mo. Anang, Itsak lang kumapalubusan ka. pagpilyan da ka no ni tatang iti kayat na kabalyo iti rancho. Ngayon amoyo, ada nakakigtutak na imbaga ni Manong Bruno. Gabriel, saan nga taan ni Manong Gabi day chay? Sino ang grabe day ta? Day tinasabat ko iti kaunasan na nagdamag kanyak iti dalan. No sa dino ti agturong iti Villa Margarita. Alang kamot ngagpili ti kabalyo sa kalakay. Pinilim ti kabalyo analabaga ti Maris na. Nga adda puraw amaris iti muging na. Dakkel ti bagina ken natayag daytoy a kabalyaw. Nataray lakit day. Kinibagbagam. Nakadimot kabalyo saan anataray? Ay, gabat! Masinig ka! Apay ka di, Bruno. May saka pa yan na birngas. Amo. Neta, sursurwem, tagdayaw kanya. No makapigsakan. Kayat mo, ada iti alakay, ti karangit mo. Anya! Dayta ka di manan ti bagam kanyak, Brandon. Ulitek nga ibaga. May tabon to lang ti bangkay ni Papam intun magamagan dagiti ng patay ken kuana. Kasla na kaim imposible ang mapasamak dayta, mama. Anya ti serbi ti panangibagam kinila kay Emiliano makikadwa kada kayo. Ganti panang butbuteng ni Bruno kadagiti trabahador. Saan tayo nga amuno sa dino ti paglimlimengan dagiti tulisan? Ken saan tayo akap-kap ni kan? No dagiti tulisan tinang patay ken ni Papa. Papasulom ka di manan ni Don Servando. Sige. No makaidatag ka iti pamanaknak. Iti kaaldawan ti panakaipumpon ni papang mo. Patayam ni Servando. Dito ka diti kabalayuyo tatang? Nagpintasan? Gwapo ko nam takalakyan, Esmeralda. Daytoy tinapilik, takalalaingan nalaang ti pamagina. Paipudusak ang nalaing at umaray. Kasakayat ko tagsakay ti kabalyo tatang. Ngam, saan nga tangag sang doon no agkugtan? Nasimpait, dahi talaang no agkagat. Ala, ni tatang mo. Ay, kunapno niya ti pakaragsakan ni Esmeralda. Daka ba't gaya ba ni Emiliano? Maragsakan ang anak kakita ti kabalyo nga insangpot ni tatang. Ay, may mayat akitaan no naragsak ka tapno ad-adda nga agminar ti kinapintas mau, Esmeralda. Ay, talaga abalasan kan. Amoy ka diti kabalyo tatang? Kahit ko ti makasursurong agsakay ti kabalyo. Amaok, saan anarikat asursurwem ti agkabalyaw? Planok nga agkuyog ta inton bigat amapan gumata ang kadagiti rikado ti pansit ken arus kaldaw. Sige tatang. Napintas sa gundaw ay panaginsayo nga agsakay iti kabalyo. Manipod timtengak dito rancho. Italaang ang makaaliwak sayak iti ruwar ti rancho. Naimbag, tapi nalubusan nak ni Sendong. Nadlaw na nga ta anasing putak, kat nagtalag kanyak. Malagip ko. Nadlaw ko ang nakigtot nila kay Emiliano ang nakakita kanyak. Pampanunutan na nga ta, adakesak atao, akas kada Brandon. Kasanon, no ipaypayso ni Bruno, timbaga na adwa kaminto kini Ama Emiliano, nga agrangat. Kaya't nansamat, nga agpinatay kami. Ngam no matuloy,
Ani Bruno ti karangat ko. Amangan nupatayin nak. Narugyanan ni Sindong tinanginsayo kanya. Napigsa akon. Ngem, nalakaak pailaeng amabannog. Kasapulak ti agwatwat. Padasag to kiti ti agkabalyo. Tapno mawagwag ti bagi. Kalpasan ti panagapumi di rancho, senyorito. Nagdiretso nila kay Emiliano iti palayda. Ang mga nusana na makipagtabas, taldawan. Palubusan, Bruno. Tasan ngagtrabaho iti asyenda. Awan mo't sweldo na. Gundaway na nga ginasayo ngagkabalyo. Kabalan naman, tagpataray iti kabalyo. Nalay ngagpili, iti naamo a kabalyo. Inalukoy kumanan ni mama amay pumpon kuman ti bangkay ni papa. Imbaga na paikit di kanya. Anuad da may tatag kong ebidensya kat patayik ni Don Servando iti kaldawan ti pumpon ni papa. Anya? Ngem kaslasan na nasaya ta pakasaritaan ngagpipin na tayo dagiti asyendero. Nulad duma. Adda pa nagduadwak ani Don Servando tinang bilin iti panakatay ni papa. Dagiti lakit ti tulisan. Mga kunamat dagiti trabahador. Asam da kano pa yan nakagit-kita iti tulisan. Pasikap mo dagiti tulisan. Mga saan nga ta? Anay laok dagiti tulisan kadagiti agtabtabas iti kaunasan. Ibagag sakit di ka ni Senyorito Brandon. Ama umong amin ngagtrabaho iti asyenda. Ure na kiti babae. Anda na kiti dayo anak ipagtabas. Ngam amumi pa nagpampamarang lang nagijay. Bruno! Ada din ka nakakabalyo. Asino na ijay? Nito niya Margarita. Ada iti balkon ti Villa ket nawaya matanawagan na nagiti sumungat ngagturong iti Villa. Oh, kas na may lasin ko ti nakakabalyo. Nila kay Emiliano. Ila kay Emiliano ngagpaiso. Talaga saan na nagtrabaho iti kaunasan. Agturpos ngamin ni Esmeralda, senyorita. Iso nga ipakadak kumakadakayaw, ajak agtrabaho. Tamapanak to gumatang iti sangkabasit amay sagana. Awan problema iti dayta, Ama Emiliano. Masapol mo ka dati kwartang, igatang mo itinayon ti sagana yun? Ay, adalakit pansit ken arus kaldaw. Makaanahin dayta. Ada ka di pa sa bali nga ibagam? Kay talaang, senyorita. Agpakada kuman. Papusuyang kahala kay Emiliano. Nga masapol naman nag-Esmeralda ka dagit ka wala pa. Awang gayam, Ama Emiliano. Saan nyo aliplipatan tinagtulagan tayo? Kanayon asila lagi pak iti dayta, senyorito. Brandon! Dagayam ni mama iti balkon ti Villa. Umaya kon, mama. Kasaritak lang ni Bruno. Darasam! Napatag ti bagakan ka! Bruno, O pekani senyorito. pabusuyan pa lang nila kay Emiliano. Agturpos ngamin ni Esmeralda. Sige amo. Mapan mo kitaan di kiti kakadwam amang bambantay kadagiti agtabtabas iti unas. Wan? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talagang nalakaak pa lang ang mabanog. Masapol ngayon inutak ti agwatwat.
Mabalin, asan ko akabalan ni Bruno. Anam, masapol nga agsagana ak. Sapay lang ko ma, tasanda kapatayan. Kaya't ko, nagpaot pa'y tibiyag ko. Diyos ko, tarabayan dak ko ma. Da kayo lang ti mabalin ko apagkamangan. Ipaayandak ko ma itikiran. Plano mi tagpasyar kada Bruno iti asyenda ni Doña Celidonia, mama. Ngam amangan makumikom da agsagana iti panagturpos ni Melissa ang apo ko na. Anya ti plan-plano ang Brando. Kalpasan ti panagatapyo ken ni Don Servando. Isublat yung mat ni Doña Celidonia. Santo ang makadlaw ni Doña Celidonia, mama. Gapot na pagparangak ani Melissa ang apo ko na tirantak. Diyak magustuhan ti pang panunot ang Brandon. Palikotek ka na unay. Napintas ni Melissa, mama. Ure asawakon. Ni Esmeralda, sa ni Melissa manen? May panggapit ipan na kahit tabon ni papang mo ti pagsaritaan ta. Sige, umandong ko takon. Oh, agyaman ak, mama. Awanan marami dan tayo pa eh. Kalpasan ti pan na kahit tabon ni papa. May pamaysa tayo nga si Kaswen ti pan nakakamag ti pimatay kanwa. Nakapagpakada akon ken Senyorito Brandon Susana. Pinalubusan nak asa anak pailaeng agtrabaho ija asyenda. Naimbag no saan anagungat ni Doña Margarita. Saan mo't anak ibiyang? Maguguran lakit di iti ipupusay ti asawan na. Oray dagiti babaknang. Andamot problema na. Taasino kumabat, tisan amalatingitan apumusay ti asawa na. Iso asik kalakay, agan andad ka kuba. Diyak kayat nga dadakas amapasabak kan ka. Dagiti managdakdakas ti rumbang amaungaw. Ay, Emiliano, undayam. Amagano niya ti makuna dagiti pada tayo at trabahador iti asyenda. Iti panakikomplot mo kin ni Brandon. Aawatan dati kinaturay dagiti naranggas nga asyenderaw. Linteg ti tunggal balikas na. Ni Senyorito Brandon lakit di tinakalugan iti Wagon. Apay nga tangay may di manon iti kaunasan. Bruno! Umasilig ka? Apay ka rin, Senyorito. Kalkalpas miya nagsarita kin ni mama. Imanugutan amay tabon ti bangkay ni papa. Isungag sagana ka. Ipamaysatay ton ti mangsapol iti kriminal. Wan, Senyorito. No, sino man na ita kriminal, sana makapagbayag iti panaglamang na. Kaya't ko akadagiti dakulap ko amatay ti onan bain. Sige, kabalyo! Pardasan pa tigtaray! Tatang! Nagmayat gantag sa kay ti kabalyo! Ay, makasursuro ka adagos, Esmeralda. Itay pa'y kasaksakay ko iti kabalyo, tatang! Mabutbutengak! Ngam nagmayat matgayam! Naglawa talaga ti kaunasan iti asyenda. Ngam, awan mat nalapsan tayo magtabtabas. Talagaan nalawa ti kaunasaan. Kaslasaan amaong paut. Iso anapaot ti panagtabas. Pagturungan ka di dito ades-des sa sursurutin tayo. Ay agsasanga dagiti ades-des. Agturong amin iti kaunasan. Agdapay dalan nga agturong iti bilya. Dayta adalan ti mapan iti ranchaw. Ha? Amangan na mabalin tayo ti mapan iti rancho. Ay, Kunadag iti nakapanan ni Jaya nagado ka no ti baka. ay mabalinta ti mapan ijay. Ngam saan ta adumanon. Amangan no, mapagbidutan data. Nagbasak-basak ket paltugan data. Di ba't nakapan kayo ni Jaya, tatang? Mailasin na kayo mat nga ta? Umasidag talaang iti ranchaw. Ngam saan ta adumanon ijay, Esmeralda. Nakadayo at gayaman.
Ang mga nudyakon masurutan ti dalan ko nga agsubli iti rancho. Nakalawlaw akaunasan iti aglawlaw ko. Awan ti makitak a tao. Kasanupay nga ta, ti kaadayo ti ayan dagiti agtabtabas. Anya dayjay. Danapag ti kabalyo. Kunak no syakla ang ti tao ditoy. Asino nga ta dagiti nakakabalyo? Saan ko makita? Amangan no sinurot nak ni Sendong. Taamken na. Numayaw awanak. Kasla saan nga iti nakangagak iti danapag ti kabalyo tinaggapak. Amangan mat. No saan ani Sendong. Takay kayat na siguro nga agliba sa klangan. Amangan no ni Bruno manan. Ket agungat. No saan nakamadanon iti rancho. At dapay gaya may bagaking ka, Bruno. Mapantay di ili inton malam. Inton bigat gaya. Darayan tati panagturpos ni Esmeralda. Pagturpos gayam ni Esmeralda. Dayta tirinanta nila kay Emiliano y Villa. Impakada na asan pa'y lang makapagtrabaho iti asyenda. Kaslamang gunggun daw ay di alakay, senyorito. Kunak matking ka, Bruno. Pabusuyan tayo pa'y lang nila kay Emiliano. Agturpos ni Esmeralda. Agturpos pa ni Melissa. Nga po ko ni Doña Slidonia. Agka-eskwilaan da. Ni Melissa ti valedictorian. Mas dawak no kasano anapasanak dayta. Saan ka di aday ti pagsaksakitan tinagam ni Esmeralda, senyorito? Awan na pulos tinaawat na pamadayaw. Kaputa sana makapag-iskolar. Sana makapag-korekyo. Kabala kay pamuspusan day tanuman nugot lakit di dagijay nga agama. Iti kayat ko ang mapasamak, Bruno. Ang senyorito. Asino karakwada ti darayam ti paskenda. Nakasagpat kayo gayaman nga agama. Esmeralda. Abang kan samat anak kau. Makabandog mat gayan ti agsakay ti kabalyo nanang. Ngam nagmayat. Intong bigat gayam tatang. Kumuyog akto kada kayong agatang kada iti maluto iti panagkasangay ko. Amaut no anya ti pampanunutaw may Esmeralda. Ituloy ko ti agin sayo nga agsakay ti kabalyo tatang. Adayon ti tarayan ti kabalyo agin kadya ini. Ay, anda kaya malakip ko tatang. Kasano ti papantayo ija inton magturpusak? Krabiin tulakit din ang makasangpet tayaw. Ay, kasla na iran-ran ng araw ti inted ni Senyorita Brandon na kabaliyaw. Adayo unay apagpagnaan tayaw. Ken nasipnget ti dalan. Umaday tayo garod at anlo iti kabalyaw. Sa mabutang akagsakay iti kabalyaw. Uray ta na silagmay. Anusan tayong tulaangan ti magmag na. Nay kunak no nakaluto kan iti sidaan so sana. Saan ka pa'y matgaya man nakaisaan? Uray, ta sumipngot pa'y laang. Pampanutat ngamin ni Esmeralda. Maay-ayatan nga agsaka iti kabalyaw. Babae ti anak ta. Gamay santulakit di akabalyeraw. Kabalyeraw? Anya ti kayat mo asawan? Kayat kau nga agbalin anatibker ni Esmeralda. No saan amang rikna dagiti na ulpit nga asyenderaw. No naskain nga agbalin akabalyeraw ni Esmeralda. Ay, jak umanamong iti dayta nga ipagpagam Emiliano. Ubing pay ti anak ta. Adda arapaap na. Kayat mo ka di ama isagmat.
Ay, adya lakit din akinaridam yung agapa. Nariwat pa'y laang. Makita yung nga rutidalan niyaw. Papainayagan may Susana. Uray tasalag. Kat nalawag ti dalan, uray numagna kami iti kaunasan. Ay, nasalumsam ti parbangon. Nagrutap ka kumagarod, Esmeralda. Mawagwag ton tilingit ko inton madamdama. Nakasagana kayon tatang, mapantayon. Emiliano, si kakumangabin ati mangrienda iti kabanyaw. Impabusoy mo kit din iti anak mo. Saan kayo madanagan unay nanang? Kabailan ni Esmeralda dayta, tapno masanay, Susana. O sige nanang. Injak baliklikan ti agtanak. Itapay lang. Kaslaman alo ko yan ni Emiliano ti anak ba iti kayat na apagpalinan. Ay na. Kakaiso na nga anak bin Esmeralda. Kantsak kayat amay sangbak. Gama. Tsak matmasupiat ni Emiliano. Ay. Jakmat kiti mababalaw ti asawak. Agam, ti pakaburiburak. Imandogo ti tijaya ni Senyorito Brandon. Katambawk, sa bale ti panggap ni Emiliano. Anya ka titibagayo kanyak, senyora. Jak kumakayat ti agungot iti asidag ti bangkay ni Sabeliano. Kunab nga taajak na imatangan, Bruno. Kasano no nagpulong kini Doña Celedonia dayjay tao na. Sana na ikagara ti panagdin malapos mi, senyora. Iso, ti akin basol. Sa kinusilapan na. Anya ka di dayta problema yo, mama. Kasarita man na imbag ni Bruno, Brandon. Pasensya kaila ko man, senyora. Santo na mauli. No mapan kami to dumaray ti graduation ni Melissa ket makitak na niya Burgo. Makikapya ato kin kuana. Rumbang laeng. Si kanto latang aroden ti dumaray ti maangay paskan iti Villa Celedonia, Brandon. Uray nakamasayak pelang ni Sabeliano. Nangibaon ni Doña Celedonia iti tao na anang yawis iti dadaray ko iti paskan. Siyak ton ti makamu iti dayta, mama. Masapa rumor kami kini Bruno inton malam. Tamapan mi kasarita ti buneraria. May panggap iti panakaitabon ti bangkay ni papa. Mapan kayo iti puneraria. Sa dumaray kayo iti paskan. Mangibaon kalangan iti mapan iti puneraria. Tayo sudanton ti umay matlaan nito Villa ama kisarita. Makamu kayo. Nuray tati kaya diyo. Tumultulad ako niti panagkunak. Ngam, oray kasano ti panagpatibgar ko iti pakinakam ko. At kabagaba ak matlata. Ang mga nudyak tumalapdan ti makalwa. Wala makasangit. Sapay kagura ni tatang nagsangit ak. Sana kaya't ngagbali na kanalo po eh. Di namot nga rod kayat. Asaan na ka tumabuno iti panagturpos ko. Blawan kay tinaragsak a panagturpos mo, anak ko. Agyamanak nanang. Apay analiday tilangam, Esmeralda. Laglagi pa yung tibilin ko ken ka. Gakon kayat ang makita at tumrem dagitilwam. Tatang, Uray na pa ay kaamay payan iti pambadayaw. Laglagi pong kuma, Esmeralda. Nagbati iti utak mo, dagiti inadal mo, anak. Agawid tayo, tapno saan tayo amarabyan unay. Magmagna tayo pa'y. Amangan no di mo magawidan ti agsangit, susana, kat may surot ta anak ta. sige tatang, agawit tayon. Kailiw kon to iti apagadalan. Tsak tumalipatan dagiti patas ko dito eh. Ni manong Bruno nga tatay dyan, nakita. Kablawang ka, Esmeralda. Naragsak ka pa nagturpos mo.
Agyaman nak, Senyorito Brandon. Imay kayo gayam. Wen. Jak namdamaan da ito. Mga tatikada na. At dahil dyan tilugan ko. Umay kayon. Itulot kayo ang gagawit. Ay, agyaman naklalangan, Senyorito. Yung magmag na kami langan kada tatanggan nanang. Magmag na kayo, aging kay tikabalbalayan ni Jacinda. Nagadayo. Mabandog kayo lakit eh. Anyan tupay nga oras na makadanong kayo dyan. Rabiin ton. Ay, kinabaalan mi mahit, Senyorita. Ama Emiliano, sandak kumapagkadkadan. Laglagi pa nyo, tinagkaduan tayo. Kan makatulong nga kiti arapap ni Esmeralda ang makapagtuloy iti kolehiyo. Senyorito, sapsapulan na kayo ni Doña Silidonia. Mapantayo karon, hindi balay da. Amangan no kaya't yu pa ilang ti sumuro ti Jevilla ni Doña Silidonia. Ay, Senyorito, agyaman kami langan. Pasapul ngamin ang makaawid kami, Senyorita. Agur-uray ang dagiti kaaruba may. At dasang kabasit ang pagsasangwan may. Bruno Kasilatan, uray ta nagkabalyo ti daduma akakadwa tayo. Agkabalyo kami langan kadagiti kakadwa ang mapan iti Villa Silidonia. Itulnog yun da Esmeralda, nga magsublikan to. Mabanog kayo lahang, Senyorito. Agyaman kami langan. Saan nyo napagkadkadan na, Senyorito? Saan na kaya? Ti mapagpabaynan. Awan na nyaman na kanyak, Bruno. Aguray kayo labit dito Esmeralda. Mapanalaan ni Bruno, tilugan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan tayo na napagkadkadan ni Senyorito Brandon tatang? Kapilitan nga orayan tayo ni Manong Bruno ang mangitulnog ka tayo. Masapul ka di pa'y laeng. Kabaalan tayo mati magmag na. Bagad no makagura ni Brandon, lumapabaidaan na kay. Amangan no pa'y subli na pa'y tikapalyo, tatang. Alaeng na laeng. Saan ko ang pagtatakkunan? Tatang, ni adaytan ni Manong Bruno. Mapantay nga rodan. Apama na may tulnog kayo di asyenda, mapanagto pa di Villa Silidonia. Agyaman naklaon ay Manong Bruno. Napatag ka nga binunay kan ni Senyorito Brandon, Esmeralda. Kapilitan, ngagtong palak, itibirin na. Nasurukan ang makalawas ti kaadak dito'y radyo. Naruwama kon, iti kinaulimak ti aglawlaw. Ay, naiyaw awanak manan itay aldaw. Dandani nakadano nak iti kabalbalayan. Naimbag, tanatuntunak mutlaang ti dalan ko. Ang nagsubli dito'y radyo. Kumusta nga tati panagbiag dagiti agtrabaho iti asyenda? Nangag ko tinagsaritaan da sendong. Anaungat ka no, da Brandon ken Doña Margarita. Saan da napabutngan? Iti panakatay ni Don Sabiliano. Kamodyanan na. Nakadanon tayo matlangan, iti kabalbalayan. Agyaman kami iti panangitulodyo kada kami. Orek lang na ulaw. Nakutog ngamin talugan mo. Lasong-lasong ngamin ti dalan ngagturong iti kabalbalayan. O sige, sana kung ngagbayag. Adom saag tayon, Esmeralda. Wala na. Sige, tasubiyak ni Senyorito Brandon iti Villa ni Doña Silidonia. Saan nyo kinayat ti Simurot? Gaputan ni Melissa Tigapuna, asaan ka anak pagbalitik torian, Esmeralda? Ha? Agpada kayo ka ni Melissa anapintas. Ngam amom ka di anas daaw ni Senyorito Brandon, no apay ani Melissa tinagbalitik torian. No anyan to lang amin ki malablabid ni Bruno. Impalagip na pailaang ti saan mo apan nakapadayaw a valedictorian. No saan ka nga taasip-siputan, bayat ti panagsasango tayo kadagiti sangailay. Ay nagarubos manen dagiti luam.
Tatang, saan tayo kumana pagsaritaan day ta? Talaga adya akon kayat yaksangi. Ay, maturog tayo kitin. Ay. Labiin. Ay. Kasla italaang ti pannakariknak iti bannog ka. Ay, makaturog ak matlaang ay. Sige tatang. Nanang, mapana ko niti pagiddaak. Makasangit saan ko nga ipadlaw ka ni tatang? Inton Sabado, ti pan nakaitabon ni Papang mo, Branton. Talungal daw manipod dita. Nasapol nga ro da may sagana dagiti maparti ka na dumapaya maluto. Kaya't ko nga ado, ti makipamumpon. Malaksid ka dagiti pada tayo nga sindero, kan dagiti gagayam tayo negosyante. Masapul ang makipamumpon amin nga trabaho iti asyenda. Asino nga ro ti agluto iti makan? Injaya ni Don Servando dagiti tao na makamutan nagluto. Pasit kano ti tulong kan panakipagriknada. Padamot jaya tulong ni Doña Silitonia. Mayat sakit di ti panagtinulong na Don Servando kan Doña Silitonia, mama. Amakan na niya manan dahi tapang panunutam. Kaya't dala nga ado ti makipamumpon. Iso atap no saan tayo na mamulis siya pa tumulong ta. Nasayat dahi ta panagtitimpuyog dagiti asyendero, mama. Mayat ko mamanan. No nasiputan da tinagturungan ti pimatay kini Papa. Asa ti asyenda tayo tinakapasagan ni Papang mo, Branton. Naglaw ti asyenda. Agkamang kumapay lang ron ti kriminal iti masakupan dagiti dadumang asyenda. Sino nga tatalag ka ti pimatay kini Papa? Kasanulangan ti kinasikap da. At dantubat la pagpatinggaan dagiti awanan pain. Dahita ti asikaswan tayo kalpasaan ti tabon. Nasangoy ka din nginumong dagiti trabahador? San pa'y mama? Inton kalpasan ti pamumpon. Ay, haldaw gaya man. Makaturog ak pala. Nasakit ti bagbagik. Kasla mapisit ti ulok, iti sakit na. Napuyata na ka talaga, grabe. Saan nalaos ti partit ko? Bruno, at dabilin ni mama. Kaya't na ang makipamumpon amin at trabahador iti asyenda. Iso ang masapol, ang mapakaamuan nida. Ayan dator ko, kentarok. Iso dalagan ti baunan. At dada iti kaunasan na mangwanwanawan ka nagiti agtabtabas, senyorito. Kapilitan na si katimapan mangipakamo kadakwana. Apay akas lagdodor kong kaamanok. Napuyatan na kami ni Dirabi, senyorito. Nabanog, panagriknak, napartoy kakpailaan. Di saan mo nga roda ka ba ulan ti mapan, iti kaunasan? Saan man, senyorito? Nagdala manggag ko rin mo nagiti trabahador, pagpupuntutak dyan. Kasano ang maawatan nyo iti ibagak nung nakatagtagari kayo? No saan kayo nga guliman? Palto-paltugan kayo? Bilin na ito ni Doña Margarita. Makipamumpun kayo kano amin. Iti pan nakaitabon ti bangkay ni Don Savillano. Ti saludsod ita. Mayat kayo kade? Dahita ti kayat ko amang kara kayo. Masapol, ngay parik nayo, ti pan nakipagladingit yo, iti ipupusay ni Don Savillano. Lusaan akayat ni tatang mo ti makipamumpon. Dua talatan amapan, Esmeralda. Nagadayo ti Kampo Santo nanang. Labsan tayo pa iti ili. At kabalyo tayong tulanan. Datayo laeng, ti ada kabalyo na, anak. Ano usan ta, ti pagpag na. Makaandor kayo nga ron magmag na. Sa anak pa'y madunay apakay. Kabailagday ta. No apay amasapol makipamumpon tayo amin. Saan tayo matngarod makapagkat-kat. Kasi ti kinuna ni tatang nanang. Pasat ka no day ta, ti pan nakatagabo tayo ng trabaho iti asyenda. Ay,
Ano san tayo Tanya ngay ngarog, kat nakurapay tayo laang, anak ko. Agsagana kasi kaagaban. Kalpasan ti pan nakaitabon ni Don Savillano. Agrangit tanto. Ngonya, nakasagana ka rin? Awan ka din ti sabali a pamuspusan ti pan nakasubok ko, among Bruno. Saan kayo lakit di akabaulan? Naimbag tamom na ita. Talaga, asaan nakakabalan? Ngam, kaya't mukha ni timatay ng awan gawin, ha? Pangasim. Saan nakapatayan? Urean niya ti ipatrabaho yung kanyak. Nakakaasimot tilang saloy ka talaga. May saladanog. Natumbakan. Talaga saloy ka. Pagwat-watan ka man. Masakit nga minti pagbagik. Agwat-watak babankan ka. Napilitan amin at trabahador adang iti sagot dagiti dimaray iti panagkasangay ni Doña Margarita. Sa itamanan ay sus, itatagpumpo ni Don Savillano. Saan ka kuman asumpian? Madaksan tayo laang. Ay, nakaroon ti pan nakatagid basit tayo. Awan kalintagan tayo na sumupreng. Maudi a respeto ken ni Don Savillano. Nakasat tayo, ta si bibiyag tayo pa'y laang. No saan mo akayat? Dua ka bintulatan ken ni Esmeralda amapan makipamumpon. Agkabalyo kayo laangain. Ay saan? Mabuto nga ngagsakay iti kabalyaw. Sikat ti makaamaw. Siyak nga ron ti mangusar iti kabalyaw. Saan damot nga ta makita dagiti saan makipamumpaw. Dahito yan ti mauding haltawa pa nakakita bikad ka sa Villano. Malubusan na kaan. Ngam kaslasanak pa'y amamati. Malagip ko asakbay apin manaw ka iti. Nakaragragsak ti padagpakadam. Kanin karim anagarbo kan kararagsakan ko maday di padagkasangay ko. Aking ka ita. Mama, uso daytan. Oh, Itagap tayo ang tilungan ni Papa. Kat magkatanan dagiti tao tayo maipan iti Carlo. At no itulot tayo iti maudi apagtungpalan na. sige. Nawawad ka din ti sa bali nga ibagam. Ija itong kampusan to, Mama. Agsapataak to. Bruno! Kakadwa, may ganaw. Tanagan nyo abagkatan tilungon ni Savillano, Bruno. Talaga natagsan itong Savillano. Adios, senyor. Naituyan ti mauding daw yun dito Villa. Ay, kaanon itong nataamalpas ko na ito'y trabaho ka. Numano abulan ti panagtabas. Inton makadakkel dagiti maimula nga unas. Sibugan ken kaikan mi. Ay, saan maibos ti trabaho iti Hacienda Margarita. Naimbag ko mano saan kami laeng magungundawayan. Manumat laeng ti tangdan mi. Ay, angalo, saan ka nga umat-adayo nga garab? Ay, nalangtupay lang si Bolong dagiti ladda nga arabem. Ito puloy ko ti agkabyon. Tatay di katingan ti prosesyon dagiti makipamumpon nanang. Nang nakaatintog pa lang dagiti sumarsaruno iti likodan tayo. Talaga nga ado tinakipamumpon. Natalugod dagiti trabahador iti asyenda nga ibay nakipamumpon. Ni tatang sa laang ti awan. Sad abale, tadwa damot amang isaop ken kuana. Nagatayo ti pagpangnaan tayo nanang.
Sa inton panagawid manan, magmagnatay to manan. At dansamat nagitilugan ana isagana pagluganan tayo nga agawin. Kan uray magmagnatayon to, inton agawid tayo. Inton makadanon tayon iti masakupan ti asyenda. At dati tray nga agbumbunag kadagiti unas amabalin tayo apagluganan, anak ko. Nakadanon tayo diti kampusan to, mama. Ibabanda plon tilungon ni papa. Idi suda pa lang iti waiting shed. Sakbay amay tulot iti tanong na. Binilin mo ka di matlaang ni Bruno iti aramidan da. Sagbay amay besok di Sabiliano iti tanam. Mabit lang, mama, tayo bak. Bruno! Bruno, amom ka di matlaang ti aramidan niyo. Well, senyora, nabilin ko na iti kakadwag. Agpaputok da kabayatan ti pan nakaipisok ti bangkay ni senyor iti tanon na. Iparik na ti panagladingit kan paragibalos mi iti pupusay na. Nasaya at launay. Ala, idi sagyon tilungon. Well, senyorito. Miss Merol nagkahantad na iti asudag nito niya si Lidon niya. Nakapayo. Sa lalaki di amaanusan ni Melissa ti magmag na. Basit ang tinabati ang nagbantay iti rancho. Saan danadlaw ti ipapanaw ko. Amok akalpasan ti pan nakaitabon ni Don Sabiliano. Ipatungpalan ni Bruno ti panagrangat mi. Ay. Inikandak iti gundaway. Ngamkasla agparparik na kanyak. Kaya't dak apatayan. Mapan kayon iti maudi pagtungpalan niyo. Ladingi taklaunay. Saan ko anatungpal ti kalikagom ni mama. Amay payan kayo iti hostisya mo muna. Sakpaya may tapon kayo. Ngamdomteng to ti umno apanawan. Malunag tirik na Ismeralda. Nauyong ni Don Sabiliano iti si bibiyag pa. Sige, papa. Kamsan arumbang da ito'y anak kay mo dig adda. Palubusan na kayo, papa. Nangagiday dyan, nanang. Garay iti kabalyo. Yes, awan mo tinakita ka nakakabalyo anak ipamupon. Saan nga tangay mo imutlaan ni tatang? Nanang, kumita kayo ityayo. Ada lalaki ang nakakabalyo. Nakadlawan dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Taychay, pigmadawan. Kasta unay di panagpataray da iti kabalyo na. Naipumpunan ni Don Sabiliano, nanang. Aga-awitin dagiti nakipamumpon. Mapantayo matang. Ano santa na magnaging ka iti pagserkan iti Hacienda Margarita. Barang maranaan tati bagon nga agbumbunag ka dagiti unas. Ay, mabit lang, nanang. Saan tayo ka din nga umasidig ka da Senyorito Brandon kanto niya Margarita? Saanan? Ang mga numapabainan talaan. Ay, sa bagay. Dahil tidakas na, nanang. Kinaliko, gumanta ang makipamumpon tayo. Ngamang pabain naman. Nanang, sino nga tayo nakakabalyo? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumaruno ngayon kami patangat. Padayon sa una yun dahito nadanin ko. Adda nalawa anak tabasan akaunasan. Mabalin ko siguro tiagin sayo ditoy. Nasken asaganaak ti panagrangit mikin ni Bruno. Garaigi ti kabalyo dayjay ha. Adda ka di sa bali at tao ditoy. Wano, nakasangputan da sindong.
matikti kawak pailaan. Katyak masinuno no iti dayta apasat ti dalan nga agturong iti rancho. Tay pa'y anak uli magkayo mama. Anya ti pampanunutin niyo? Pampanunutek man day jay nakakabaliw. Ano ti kaadana iti Campus Santo? Sino nga tangagpaiso day jay? Kamatan mi kumaitay, senyorito, ng Pimanawaragos. Tonto. Kasano ang makamatan niyo, Bruno? Ang pampanunod ka kadiha. No nakakabaliw kay kumamabali na makamatan niyo. San kayo ngagpungtot, mama? Uray, tani pumpulan ni papa. May pamaysamin na sa pulan tinang patay, kenkwana. Baglakit din tanaranaan tayo ti bagong nanang. Saan tayo kumapay nakadanon ita? Ay nabambanog ta kumaanagnag da. Nanang, mabisina ko. Saan tayo mo't ngamin na si Murot anak ipangan ni Jevilia? Adula unay ti tao anak kaw. Mabisinan tantumat lang agor uray. Agluto aklangan iti pangaldawan tayo. Ay, ni gayam tatang baw. Ay, diyan ka mo. Anya nga tanay naksurutan iti ayan na. Di kudak ba no mabisin ka? At dapay mo't lakilaban nanang. Uret kilaban ako ang tagsidaki ti kamatis ko na asin. Mapsuga ki jayon. Ngala, sikat ti makambaw. Agkuyog tantola ko ba ang tabalunan ta ni tatang baw. O sige, ijay tayo tulangan na mga nanang. Nagtatayag mo tagi na postkul alida ijay paglinungan tayo. Agin sayo akto pa yung agpataray iti kabalyong. Maburibura na knuan niya ti kadare dyan nakakabalyo di Campus Santo Bruno. Sino nga taray dyan eh? Amagan no naisarong lang na dyan, senyorito. Ano naggapo iti sabali nga asyenda amakiandingay. Numakiandingay? Apay adidim saag. Ken Pimanawadagos. Sino nga tangagpaiso na dyan eh? Adda atap ko. Day jay siguro tinang patay ken ni papa. Ket imay iti Campus Santo tapno ipasimudag na. Akal pasan ti pan nakaitabon ni Don Savillano at dapay sumaruno kasta ka de. Anyatik na. Kaya't mo sa unsyak ti sumaruno? Senyorito, saan yung ipaturog niya ti paltong nyo? Pagkawanan dak, senyorito. Simangpet kayo gaya man na napannakipamumpaon. Naglino nga kiti natatayag alidda. Kanabanuga ka nagbukol iti ramot bagiti lidda. Nagpudot mo't kami ng tatang. Dandalin pangal daw. Mapay nga ron din manon ka. Kaya't ko kumangay tuloy ti panagsursuro ka sa kay ti kabalyo tatang. Ay napudot ano tenggat aldaw. Intun malim kuma. Nalamiis iti kaunasan tatang. Iti baat dagiti unas. Ayun kayam, ayan ti kabalyo. Agar Arab. Narigat mo amad daw tanatatayag dagiti napuskol alda. Ay, angalo! Angalo! Ay, nakadada yun sa mo tanda ni angalo tatang. Amangan mo na yung awanan. Nanay. Tsakmet na po utang nga agpaisaw anak adayaw. Gapo iti kinapasnot ko ang naggabyaw. Agam adapay la iti asidag ko itay. Ay, tatang sa pulan tayo ti kabalyo. Abangan naman pukaw. Madanagan ka launay. Kas kala na pukawan iti ay-ayam. Ay, kasamang namapukaw ti kabalyo tatang. Madaksan kayo lakit ti kini senyorito Brando. Ay dito'y kalatan tasak timang sapol iti kabalyo. Amangan no adda masalaw mo nga ulag. Adulat ti agap-apon nga ulag di tao. Masakit pa lang ti pangak adinanog ni senyorito Branton. Oh, baka puntot iti imbagak. Istayan nakpay pinaltugan. Gapo lang iti naibagak, may papan iti na dyan nakakabalyo. Sino nga tangamin na dyan?
Nagapon na. Oh, dahil dyan tibidot may kadagiti kakadwa ka. Nagkabalyo kami kuma. Pagam kasanumat lama kamatan mi dahil dyan. Katpimanaw bataragos. Nakitak ti panang danog mo ni Bruno. Pinaturungan pa iti paltog. Kasano ajak makapungtot mama? Kinunanakit din nga amangan no ipasimudda ag ti panagparang di nakakabalyo. Kat amangan no adda sumarno amatay. Ha! Salbag. Tontomot na dya, Bruno. Apay akas tating bagana. Paya ba man tatong pa... Bayan yun, mama. Napabot nga lalaki di ti panang paturong wiking kuwana iti paltog. Sa anak pala na kailiw-liw ang Branton. Kat, asino nga rod ti sumarunong amatay? Siya? Wano si ka? Santo ang mapasamak dayta, mama. Dayjay a kriminal ti matay. Rumbag lang! Sana makaanay ti biyag daya kriminal. Apayat ti biyag ni Sabiliano. Ngam naggapon ng agpaiso dayjay a nakakabalyo. San lang arod ang mapukaw iti panagatap ko. Nga amang naggapo iti sa bali nga siyenda tinang patay kin ni Papa. Ito dum ka di madanda don Servando kan Doña Celidonia. Ngay so dati maatap api matay. Laglagi pang Brandon. Dakal tinay tulong dak kabayatan ti pan nakay masayag. Aging ngay ti pan nakay pumpon di papang mo. San kong itutudo ida mo ngam santay ko maapukawon dayta pa naggatap. Ngam saan na basta aggatap ka. Masapol nga da pa managlag mo, Brandon. Sakbaya makadayo kang agsawar. Iti mismo pa ilang nga unag ti asyenda. Ti pagsawaran nyo kadag ti tao. Ta dito iti nakatayan ni Sabiliano. Kasano da ituin tatang, napukawan ti kabalyo. Saan ka madanagan? Ituloy tantaw asapulan ni Angalaw intun madamdama. Saan ang nakaadayo dayjay? Awan makapagbasak-basak iti asyenda nga agtakaw. Ngam naglawat ti asyenta. Nakangag tayo kuman ay tigaray ti kabalyo no sana nakaadayo. Kanya ay ti pagkaringguran nyo nga agama. Nanang, napukaw ti kabalyo. Naliwayan ni tatang. Madamdaman nga ituloy yung asapulan. Bagan tayo pailang. Mabisina kon. Itay pailang nga mabisinak. No makapangan tayo, kumuyog kan kananang mong agawid, Esmeralda. Sakton ti makamu amang sapol iti kabalyaw. Saan tatang? Kaduan kayo amang sapol iti kabalyo. Yak magustuhan ti panangkit-kitang kanyak, Bruno. Kaya't mo tagpinaltog ta? Senyorito, saan? Kasi talaga ti panagbatmatak. Salbag ka. Kaya't mo kading at damatay kada kami kin ni Mama. Saan na kayo ti imbagak as sumaruno amatay, senyorito? Amang may isa kada kami. Kat ipalobos mo? Itatanitabonan ni Papa. Kaya't kung ipamaysa tayo asapulan ti kriminal. Naamo da ito'y akabalyo. Asino nga tati akin kukwa? Amangan na nakabulos. Ket na iyaw awan. Kasla da nakakita ak iti da ito'y akabalyo. Wan, no sa anak ang nagbidtot, naggapo da ito'y itirancho. Tatang! Dayjan nga nga lo! Ikaw si dayjan nakakabalyo at tao! Nay! Ay, ni mo angalo dayta! Ay! Gabriel! Si kamot gayam! Ha? Itay payla ang nga danang ko agaraigi iti kabalyo. Isumat lagayam. Ay. Nga da pangilaslasinak iti da ito'y kabalyo. Da kayo gayam ti akin kabalyo?
Ay, adyaman at launay, Gabriel. Naliwayak, nakaadayumot gayam. Panawan kayon. Masapol nga agsubli ako ni Gerancho. Ang mga no nakaawid ang dasindong, kat sapsapulon dak nga tan. Ay, Jack kaya't amangag ni Esmeralda na ito nga ibagakin ka Emiliano. Iso nga, inuray ko, magkastrat nga umuna iti si Linda. Naipasungad nga min kanya ti panakariribok ni Esmeralda anapukaw ti kabalyaw kat nagatapak asika ti nakakabalyo anak kita mi iti kampusan tao. Anya? Nangagmikin ni Esmeralda ang nagsasaritaan dagiti nakipamumpon nga mga nudayjay nakakabalyaw tinagpatay kini Don Sabiliano. Kat pagatapan nak-asyak ti kriminal, gapo taadda ak ijay kampusan to itay. Ay, Jakpay nakaigabwan no nakaasidag iti kabalyaw. Iso analawag a kinaulbud day tanga atap mo kanyak. Emiliano. No asino man daya nakakabalyaw. No pod no nga iso ti kriminal. Naimbagadamag. Tada makaiturad amang patay kadagiti naranggas nga asindiraw. Kat sapay kuma. Panay tiroge ti panagkulpa ti kinabilag da. Agingga iti maugaw da. Nadla ko ti pan nakailabag ni Esmeralda ang nakakita kanya. Nalasin naklakit ti. Ket mas daaw no apay ang nakita dak iti kaunasan apasat ti Hacienda Margarita. Nabayag lang agpaiso tay di pa nagkita mi. No kas pangarigan mairaman akton at tao ni Brandon. Anyan to nga tati panunutan da maipanggap kanya. Imbaglakit din ta nasarakan nyo kinitatang mo ti kabalyaw. Lumapukaw, agungat lakit din ni Senyorito Brandon. Nanang, aday ba kakada kayo? Nakikita ko na di lalaki nakasarak iti kabalyo. Sanak lang min nagpadlaw kan tatang. Kasano ti panakam ang bom? Iti day pa nagsangsangit ko ang nagawid. Manipot iti pagadalan kalpasan anamak asan asyak ti valedictorian. Nasabat ko day jay. Gabriel tinagan na nanang. Di na magnaganyak idi. No sa dino ti dalang nagturong iti Villa Margarita. Tao nga taitad ni Senyorito Brandon day jay. Ay, uwi nga taan, hanang. Jakmat ngamin unay nakasarita idi ni Manong Gabriel. Kaya't ko apakaamuam amin ngagtrabaho iti asyenda ta ago umong da, Bruno. Agraman dagiti asawa ken anak da. Itakalin nga agumong da, senyorito. Pakaamuam pay lang ida. Agumong da iti nalawa apasit ti asidag ti kabalbalayan. Kaya't ko nga iti bigat ti panagumong da. Tapno malasin ko amin ida. Matungpal kas pagayatan nyo, senyorito. No badok talak amang limlimo lang ti daduma at trabahador. No adda na ilaok at tulisan agalwad da kanyak. Patayan nyo ka di ida, Wen! Patayak ida iti matang dagiti trabahador tapno adda pagbutngan da. Brandon, saan mo apatayan adagos ida? Ha? Palutputam no asino kadakwada tinang patay iti day di papam. Yak na panunutan day ta, mama. Nayagos tirignak. Basta ti kayat ko, pumatay latan. Kat no mapanaknakan nyo day nga atap nyo. Uray dagiti trabahador iti asyenda, patayin nyo amin idan! Ay, nakasangpet-met laeng ni Senyorito Brandon kan dagiti tao na. Itaypay nga agur-uray tayo kadakwada. Ay, anya nga tati ibagad at inumong datayaw. Pinaumong kayo.
Tapno may lasing mino at danay laok kada kayo amang limlingo. Kaya kay Senyorito Brandon, nga kumara kayo. Huwag na makita nagdideket, na naglamlamang, itin ko na nagitikadoyo. Nalawag ang mabutang kayo, ang maduktanan mi at tulisan kayo. Tatang, Ay, daman ka ta na ilaw at tulisan ka na tayo. Ay, sika. Mas may taka lang ka makita. Ala, May saka ka ni at tulisan, ha? Kung nagtupay nga danay laok at tulisan kada kayo. Kitaan nyo pa dagiti tatduma, Bruno. Ken isang kanayo, dagitar ba siya? Nakapatulong ti Pagiti pasurot ni Senyorito Brandon. ay, nakapaturong ti paltog dagiti pasurot ni Senyorito Brandon kadagitay. Naman ta, ato tinailang ko ang bing. Abang na may ramraman ka, hatatang. talaga adakas da. Wala. Pagkatapan da tayo pa yan atulisan. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.